Isma, Jesus, Jesus. Ay, naga. Ay, nagpagi-pagi. Anak ka na yan. Iswal yan. Jesus. Iswal ka na, baby ko na yan. Jesus. Bye, Jesus. Iswal, baby ko. Iswal, baby. Asma. Bala. Iswal yan ng baby ko na yan. Dito. Iswal ka yan. Ay, nagayan. Iswal yan ang sit. Azar. Ay, sus. Ay, sus. Iswal yung baby ko. Azar. Ay, sus. Iswal na nakadakansin.